Бу күннэргэ Саха Республикатын ойуур сыһыннаһыытын департаменын салайааччыта Вячеслав Попов Таатта улууһугар үлэлээтэ. Бу үлэ ыксаллаах быһыы-майгы түбэлтэлэрин сэрэтии быһыытынан уонна бэлэмнэниини хонтуруоллуур сыаллаах барар. Туһааннаах тэрилтэ үлэһиттэрэ итиэннэ нэһилиэк баһылыктара кыттыылаах сүбэ мунньах буолла. Манна этиллибитинэн, быйыл улууска кураан дьыл күүтүллэр, онон баһаардары сэрэтии үлэтэ билиҥҥиттэн көдьүүстээхтик саҕаланыахтаах. Олохтоох дьаһалта сааскы өттөөһүн боппуруоһун көтөхтө, департамент бу боппуруоһу аһаҕас хаалларда, ый кэриҥэ кэм иһинэн чопчу быһаарыы тахсарын эттилэр. Көрсүһүү түмүгэр улуус баһылыгын кытта бииргэ үлэлииргэ сөбүлэҥ түһэристилэр. Аҕыйах хонуктааҕыта Россия Федерациятын Сэбиэтин мунньаҕар баран бу ойуур баһаардарын боппуруостарыгар кыттан кэллим. Онно тиийэр тапына кинилэр биһиэхэ анализ оҥорон биэрдилэр. Быйылгы дьылга Россия ханнык территорияларыгар ордук кутталлаах, баһаарынай өттүнэн кутталлаах миэстэлэр баар буолуохтара диэн. Онно ылан көрдөхпүтүнэ быйылгы бу ырытан көрүүгэ киин оройуоннарбытыгар, Өлүү силин иҥэрдээх оройуоннарбытыгар уонна бу Томпо оройуоннары уонна Горнай оройуонугар баһаарынай өттүнэн улахан кутталлаах күн-дьыл туруга диэн оҥордулар.